Mejuah-juah man banta kerina. Kutandaken lebe diriku ma bage, karena lit nina peribahasa, tidak kenal maka. Lit kam si enggo nandai aku? Oh, bage la gak perlu kak kutandaken diri. Oh, lit si langa nandai sa? Oh, lit. Bage aku petandaken diriku. Aku gelarku Marlina, aku sendiri ngaku. Aku kampung Antara nari, lit ndai teman-teman piga-piga jah nari. Enda lebe kupetandaken karena diriku. Terdahulu kari balik kita kari ercakap ma bage. Adi nani nandai MC, enggo rusur kam Natal. Tiga kali katanya kan. Reh nina ndai jenda si kubegi. La lit jawabna, la kueteh, la kuinget kangkin enggo rusurna. Rusur begindu kata Natal. Kai kin artina Natal? La jelas, la jelas. Mebang ban. Lit si. Lit kue Natal nina arah pudi, arah lebe, gua nina. Yesus lahir. Oh, Yesus lahir. Arenda. Arenda. Hah? Bala katakenna, tapi lit nge bah kusune. Banci saja si kataken temanndu arah pudi enda, langa tentu kang kam setuju. Dan si kang katakenndu si arah lebe enda, langa tentu kang si arah pudi setuju. Ma bage? Cuman ma enggo rusur si bagi berita Natal e. Enggo ka rusur ntah bas sekolah, ntah bas jambur enda, ntah bas gereja. Enggo rusur si begi karena kata Natal. Aku si menjadi masalah man bangku, kuoge bas Pustaka enda la kutemuken je kata Natal. Pernah datndu? Kira-kira ja nari nge enda maka nitandai Natal? Kai kin Natal e? Enggo lit ndai lit kalak njawabsa. Adi Natal e baju baru nina. Adi Natal e lit kue nina kara. Adi Natal e lahir Yesus. Payo nge bage si kataken kita ndai kerina e? Hah? Natal e hanya ka sekedar baju baru? Natal e sekedar kai ndai, sasak, sasak si Sanggul. Sanggul. Sanggul galang. Natal e sekedar kor kin e? Baju seragam. Natal e sekedar baju seragam. Aku pe pernah bagi kam ena. Aku nceleng baju baruku la nggit aku Natal, la suruh. Natal e lahir Yesus nina. E kin ngenca Natal e happy birthday? Hah? Happy birthday Tuhan Yesus bage? Apakah happy birthday ngenca e? Ulang tahun Yesus kap enda, nya kita rayaken. Kam ngerayaken ulang tahun di rumah. Lit kue, lit baju. Bage kah ngenca? Sesederhana itu kah? Pernah nge kam terpikir? Tapi banci kang si gargari. Makana ningku ndai usur kata Natal ninta. Padahal asal kita kan pelit sada kata pe mulai perjanjian kai kin enda. Perjanjian Lama nari seh ngasa-ngasa Perjanjian Baru, sekali pe la lit je kata Natal. Aku pernah coba searching-searching ya, nimbas. Gelah dah kam kai pe lit je ma bage. Kai kin Natal enda? Ja nari kin e maka kita la asing gelarken kata Natal. Kerina kata Natal, lit kari kalak, Natal nina ntah la botana pe kai arti Natal e. Makana perlu kita belajar man Tuhan ndai. Nina aku nimbas Google, Natal e berasal labo bas bahasa Junani nari. Labo bas kalak Israel nari, kalak Ibrani, tapi Natal e lit bas bahasa kalak Portugis. Kita me kalak Karo me. Tapi Natal e berasal dari bahasa Portugis si tuhuna, labo bahasa kalak Israel. Artina, payo ndai kelahiran. Natal e dari bahasa Portugis, artina kelahiran. Makana aku heran. Weh, ma Natal ning kami, tapi kok la lit sada kata pe jenda Natal. Kepeken Natal e artina lahir. La kari bagi arti si angkai kita ngenca lahir. Ulang tahun kak sekalenda, maka apa he? Rayaken. Karena ulang tahun kelahiran Yesus. Sinin nage kata Dibata i bas Lukas pasal 2. Lukas pasal 2 ayat 21 seh kari ayat 33. Lit kam baba pustaka? Adi lit kam baba pustaka, sinin Lukas pasal 2 ayat 21 seh ayat 33. Adi la pe kam baba, sama cikari iperhatiken i bas layar enda. Siti ma ema bage kari aku kang cangkat casa. Oh, ras-ras kita ule. Lukas pasal 2 ayat 21, ayat 21. Oi, dahndu. Aku kari mbacaken ayat ganjil, kam baca ayat genap, gelah ola kita medem. Kuogeken, Yesus disunat dan diserahkan kepada Tuhan. Simeon dan Hana, ban Lembaga Alkitab Indonesia jenda judulna, temana. Firman Tuhan, dan ketika genap 8 hari dan ia harus disunatkan, ia diberi nama Yesus, yaitu nama yang disebut oleh malaikat sebelum ia dikandung ibunya. Dan ketika genap waktu tenggang menurut hukum Taurat Musa, mereka membawa dia ke Yerusalem untuk menyerahkannya kepada Tuhan. Seperti ada tertulis dalam hukum Tuhan, semua anak laki-laki sulung harus dikuduskan bagi Allah. Dan untuk mempersembahkan korban menurut apa yang difirmankan dalam hukum Tuhan, seekor burung kuktur atau dua ekor anak burung merpati. Adalah di Jerusalem seorang bernama Simeon. Ia seorang yang benar dan saleh, yang menantikan penghiburan bagi Israel. Roh Kudus ada di atasnya. Dan kepadanya telah dinyatakan oleh Roh Kudus bahwa ia tidak akan mati sebelum ia melihat Mesias, yaitu Dia yang diurapi Tuhan. Ia datang ke Bait Allah oleh Roh Kudus ketika Yesus, anak itu, dibawa masuk oleh orang tuanya untuk melakukan kepadanya apa yang ditentukan hukum Taurat. Ia menyambut anak itu dan menatapnya sambil memuji Allah, katanya, "Sekarang, Tuhan, biarkanlah hamba-Mu ini pergi dalam damai sejahtera sesuai dengan firman-Mu. Sebab mataku telah melihat keselamatan daripada-Mu, yang telah Engkau sediakan di hadapan segala bangsa, yaitu terang yang menjadi penampakan bagi bangsa-bangsa lain dan menjadi kemuliaan bagi umat Israel." Dan bapa serta ibunya amat heran akan segala yang dikatakan tentang dia. Seh asa jenda pembacaan firman Tuhan man banta. Baru-baru enda lit temanku ngerana man bangku bagenda nina, "Engkai maka bulan 12 hari kelahiran Yesus?" Ia kalak Kristen e. Kalak si belajar kerna kata Dibata. Padahal nina, la lit katakenna je kelahirenna tanggalna bulan 12 e Yesus lahir. Nina temanku ah ndai, "Ncegena bagenda daka. Adina bulan 12 ia lahir, labo sanga si ndai ja musim salju," nina. "Engkai maka melala pemeteh manusia enda," nina. "Ban ka pohon Natal tama kapas. Ena kai kin artina, sebab pernah aku belajar man kalak, engkai kin maka lit pohon Natal lit kapasna, perban sanga si ndai Waktu kelahiran Yesus e lit salju. Nina kalak si ngajar man bana ndai mungkin begitu ya, atau dia bertanya kepada orang lain. Reh ka nina bangku, adina musim salju sanga si ndai, tentu la derek Maria ndarat. Kan dingin. Minus 20 derajat kap, jangan kita ngasup. Ma bage, mungkin itu logikanya yang dia punya. Tapi si kuangkai tentang temanku ndai, ia labo ia, apa ya, karena Natal enda labo ia terima bagi kai si nina Kata Dibata. Sebab nina, labo tanggal, labo bulan Desember Yesus lahir. Ola kari sekedar bage ngenca bagi si kukataken ndai man bandu ndai. Jenda kari kita belajar Kata Dibata, kai kin arti Natal, kuban temana. Kai temana? Adi selama enda enggo lit man bandu kai kin arti Natal, kari kita erlajar ka menurut kai si ikataken Dibata, kai kin artina Natal. Ola kari sekedar happy birthday ningku ndai, selamat ulang tahun. La ngenca sesederhana e. La ngenca sesederhana selamat ulang tahun. La ngenca enda karena kelahiran. La ngenca seh karena Raja bala sorga ndai reh, la ngenca ngasa je. Nah, adina nina temanku ndai sanga si ndai pernah kujawab, labo enda perkara tanggal piga Yesus lahir. Masalahna pernah si reh Raja bala sorga ndai reh surga nari. Adi jenda kari si perhatiken, nina ndai jenda di ayat 1, ikatakenna bahwa waktu genap waktuna untuk dia disunatkan, bayi Yesus itu umur piga? 8 wari. Ma bage nina ndai? Dan menurut adat istiadat orang Yahudi, waktu pentahiran bagi bayi Yesus dan ibunya itu akan dibawa ke Bait Allah setelah umurnya 40 hari. Berarti labo je lahirna Yesus. Enggo piga wari umurna? 40 hari. Jadi labo nari menjadi perkara, labo menjadi permasalahan entah tanggal piga Yesus lahir. Masalahna, pernah ia reh ku doni enda. Pernah ibereken Dibata ndai ia menyatakan diri. Ijumpaina kerina kalak perdosa ndai, enda me si urapi Dibata ndai, gelah kam iselamatken. Ma e nge si pentingna. Labo perkara katawari kin enda lahirna. Si nin kari bas pustaka enda melala ceritana kuturiken man bandu. Lit enda ndai waktu Simeon ndai enda si nin ceritana, bahwa ia jumpa ras Yesus waktu umur Yesus e umurna 40 wari. Itu masa pentahiran menurut adat istiadat orang Yahudi. Tapi si nin ka kari gembala-gembala, gembala-gembala katawari jumpa ras bayi Yesus. Katawari. Mungkin dialah satu-satunya, ma bage? Dia jumpa dengan bayi Yesus, datang menerima bayi Yesus itu pada waktu itu juga, la timai pe wari terang. Berngi ndai, waktu berngi-berngi kataken, jem ia mis lawes, janah jem ia jumpa berngi denga. Kan malam-malam itu malaikat berlaksa-laksa, memuji-muji. Ma bage? Memuji Tuhan. Hari ini telah lahir begini. Ban berngi ndai kan ia lawes, reh ia ku kandang domba. Ah, ntah kena, ise ka deba kin si merayaken Natal ka jenda? Orang Majus. Mungkin kam pe enggo pernah bacandu. Menurut perhitungan ndai, nina Herodes, ibunuhina kerina bayi-bayi si umur 2 tahun ku teruh. Karena menurut perhitunganna, perdalanen kalak Majus ndai maka seh ia ku Jerusalem, hitungna enggo 2 tahun dekahna mulai dari keberangkatanna. Berarti kalak Majus ndai diperhitungken kari lebih nge enda setahun ia atau 2 tahun ia maka jumpa dengan bayi, jem ia merayaken Natal. Bukan Hana. Istrinya si Zakaria. Elisabet. Elisabet, ya. Si Elisabet. saudaranya, sepupunya Tuhan Yesus, si Johanes gitu ya. Dia itu menyambut, artinya jumpa, artinya mengakui, menerima itu ketika Yesus itu masih janin. Ma bage kira-kira? Pernah baca nina, genina. Ibu Tuhanku datang kepadaku. Ibu Tuhanku. Kenapa? Karena ketika Maria menyatakan damai sejahtera, bayi yang di dalam kandunganku itu melonjak kegirangan menyambut ini Raja bala sorga. Jem ia ernatal ndai, bage melah kubahan bagi ninta ndai, Natal ndai, ma bage? Adi Maria, sope lenga Yesus lahir, ia me pemenana, ma bage? Kai nina Maria, "Aku enda hamba Tuhan. Jadilah kepadaku seperti yang Tuhan mau." Ngerana denga malaikat, "Engkau akan melahirkan seorang bayi laki-laki, beri dia nama Yesus," nina Maria. Ia enggo ngerayaken Natal. Inubuatken denga nge lenga genap e ya. Jadi masalahna bagi ningku ndai, labo bagi si permasalahken teman kuah ndai. Makana nina sampai hari ini dia la nggit ernatal. Perban la jelas, ntah katawari tanggal lahirna, nina. Masalahna jenda kalak enda pe, labo pas wari lahir ndai je kerina kalak pulung. Ise kam ndai ngenca si pulung jah ndai? Gembala-gembala ngenca. Si nin kari kai kin enda arti Natal e? La maka ningku ndai la sesederhana lahir happy birthday la bage. Selamat ulang tahun la bage. Memperingati karena kelahiran-kelahiran saja la bage. Ah. Jadi enggo usur kari kita Natal, la siangkai. Asal enggo baju baru, enggo Natal. Asal enggo kor, adi aku merenda bage, bage maksudku. Asal enggo salamet, enggo ernatal. Tapi kai kin situhuna arti Natal? Karena kalak enda pe ndai situhuna bas pustaka, la seri ia ernatal. Adi aku ngatakenca tehndu, perempuan Samaria ndai ernatal ia kenca Yesus umurna 30 tahun lebih. Kira-kira gitu ya. Kenca Yesus umurna 30 tahun. Je maka ia jumpa ia ras Tuhan Yesus, janah ialokenna Tuhan Yesus ndai ras cakapna ndai, makana meriah ukurna. Kenca ia umur Yesus 30 tahun. Kam la kuteh, ntah katawari kam kari banci enggo ernatal si tuhu-tuhu. Sinin kita kembali ku jenda ndai lebe, nina bagenda kata Dibata. Ayat yang ke-25, sini. Adalah di Jerusalem seorang yang bernama Simeon. Ise gelarna? Simeon. Iturikenna jenda, igambarkenna situhuna, uga kin situhuna Simeon enda. Adina banci nge kita melala menggambarken karena jelma. Misalna, si Eksa ndai kalak rumah kota, misalna ma bage, oh, bukna lurus, jelmana mentar, ah, gitu ya. Tapi enda kitab Lukas menceritakan, menggambarkan karena Simeon enda la karena ciri-ciri fisikna. Tapi jenda hanya iturikenna kenca ia enda kalak Jerusalem, selebihna iturikenna karena kerohanianna. Apa ge? Nina ndai gua Simeon enda, ia sekalak si bujur. Dia itu hidupnya benar. Labo kataken kari bage umpamana, ada ndai, itandaindu me si anu, oh, ue andai kalak si menganggap dirinya paling benar. Labo bage, tapi Simeon enda, labo ia ngatakenca dirina paling benar. Tapi Alkitab nyatatsa, ini kebenaran ini. Benar-benar Simeon ini hidupnya bujur. Hidupnya benar. La menyimpang ke kiri ras ke kanan. Dalam pandangan kalak si deban, ia enggo dat nilai, dat ponten. Kelakuannya, hidupnya, tabiatnya itu memang dia ini orangnya hidup benar. La ngenca benar, gua nina? Juga dia itu saleh. Saleh e gua kin? Oh, enda erkemalangen. Erkemalangen man Dibata gitu ya. Karena bas pustaka pe melala kang. Waktu sensus itu nina pustaka, maka berkumpullah orang-orang saleh dari seluruh penjuru bumi. Ya. Apa gaya pernah begitu ya? Itu maksudnya menyatakan orang Yahudi atau orang Kristen bagilah siban atau kalak pergereja atau yang memiliki hukum Taurat. Nah, lalu orang-orang saleh menguburkan mayatnya Stefanus, itu menyatakan orang Kristen. Tapi Simeon enda la sekedar ia enda kalak Yahudi, la sekedar ia enda kalak Israel, la sekedar ia enda pergereja atau yang ke sinagoge, tapi tuhu-tuhu Simeon enda orang saleh maksudnya, dia meneliti kata Dibata, janah ia tuhu-tuhu ngelakukensa. Kam kalak pergereja, tuhu-tuhu telitindu janah idalankenndu, la lit tobanindu. Ia e saleh. Erkemalangen ia man Dibata nina ndai. Adi Tuhan urusa la kin lit toganna. Karena melala nge kari, ku gereja ue, kalak saleh tuhu-tuhu kalak rumah kota ndai. Rajin kal ku gereja, la pernah telat. Tapi kai, laku teh, anu kan ceritana, nama bage, ketawa ya rapu dia. Enda nina ndai, karena si Simeon. Encegela kanca bage, reh nina selanjutnya, Simeon e menantikan penghiburan bagi Israel. Enda kai ka maksudna? Aku pernah berpikir bage, apakah hanya Simeon satu-satunya yang menantikan penghiburan bagi Israel? Tapi si bahas lebe, kai kin enda artina, kai makana menantikan penghiburan bagi Israel, kai kin maksudna? Tertima-tima nandangi keselamatan. Tertima-tima nandangi keselamatan. Berarti lit kalak dalam bahaya. Ma bage? Adi lit penghiburan sanga si ndai, memang situasina kalak Israel enda, kalak Jahudi enda, kalak Ibrani enda, rusur ia diperhadapkan ku bas sada penjajahan, penindasan. Pernah ia iperbudak orang Junani, pernah ia diperbudak orang Persia, pernah ia diperbudak Babel, pernah ia diperbudak sanga si ndai, kalak Roma. Tapi andina siterusken ka kari enda, enda nina ndai ia menantikan penghiburan bagi orang Israel. Artina kai? Simeon enda merindukan atau menanti-nantikan pembebasan, menanti-nantikan kelepasan, menanti-nantikan keselamatan kepada umat Israel. Ia kalak si erpengharapen nandangi Tuhan. Enda lebe si pertamana. Ikatakenna enda karena Simeon. Simeon enda sekalak si menanti-nantikan kelepasan terhadap kalak Israel. Saudara yang dikasihi Tuhan, kita nin jenda nina ayat 28 lebe. Ayat 28. Ayat berikutnya, sope langa ena kuturiken lebe. Menurut ayat 25, 26, 27, Simeon enda kalak si penuh dengan Roh Kudus. Penuh dengan Roh Kudus, dipimpin oleh Tuhan. Kuan bahasa sederhana gelah kari tehndu. Kari kubakin penuh dengan Roh Kudus enda. Kita bingung ka kam. Enda ayat 26 nina, ia Roh Kudus Tuhan ada atasnya. Ma bage nina? Encegana kai ka nina? Dia diberitahukan Roh Kudus bahwa dia tidak akan mati sebelum dia melihat Mesias yang diurapi Allah. Si ketelu kai ka nina? Simeon enda ia dipimpin oleh Roh pergi ke Bait Allah ketika bayi Yesus itu di kepada Tuhan. Nah, enda ndai ikatakenna jenda Simeon enda penuh ia dengan Roh Kudus. Tuhan lalap ngerana kempak ia. Karena kai si isuraken Tuhan untuk iidah janah idalanken oleh karena man Simeon enda. Adina lit kalak ngatakenca bagenda, Simeon enda enggo lanjut umurna nina. Adina lit tafsiren ka si deban ngatakenca, Simeon e umurna enggo lebih 100 tahun, 113 tahun. Tapi Alkitab la lit je ngatakenca. Bukan berarti itu kubilang salah ya. Tapi jenda si nin bahwa Alkitab ngatakenca, la katakenna Simeon enda dia sudah sangat renta, sudah mau, apa ya, mati atau seperti apa begitu ya. Atau man papana nari ngenca, perban la nari ia ngasup sangkin sudah sangat lanjut umur. Hanya katakenna jenda tentang Simeon bahwa ia tidak akan mati sebelum dia melihat Mesias. E ngenca ikataken pustaka. La lit katakenna bahwa ia enda enggo tua renta. Tapi juga memang makna yang tersirat di sini, kemungkinannya dia ini memang sudah sangat lanjut umurnya. Nina jenda, waktu bayi Yesus dibawa ke Bait Allah, ngerana ka Tuhan man bana. Labo berarti je ia jumpa secara kebetulan, tapi karena Tuhan usur memimpin Simeon, ngerana ia, segelah reh ia ku Bait Allah guna jumpa dengan bayi Yesus. Saudara yang dikasihi Tuhan, aku pernah terpikir bagenda, Tuhan ma ngerana man Simeon bahwa dia tidak akan mati sebelum bertemu dengan Juru Selamat. Mesias itu kan artinya Juru Selamat ya. Itu bagi Simeon udah tahu betul itu artinya. Kalau Mesias itu Raja Penyelamat yang akan menyelamatkan orang Israel, yang akan menyelamatkan Simeon dari dosa, dari perbudakan, dari amarah. Tah kai deban ndai si kataken si bersaksi ndai. Nina jenda, ia menanti-nanti. Maksudku bage lo, ence kam pikirkan bage. Seandaina lah Simeon enda ngerana Tuhan, karena di sini nggak diberitahukan berapa umurnya ya. Ngerana Tuhan enda, ence kena enggo 5 tahun lenga ka igenapken Tuhan. Atau enggo ka 10 tahun lenga ka igenapken Tuhan. Enggo 15 tahun. Atau enggo 20 tahun. Atau enggo 30 tahun. Ini kan nggak diberitahu. Tapi maksudku, ikatakenna je lit nge waktu selang si ndekah si ibereken Tuhan. Makana ikatakenna, dia menanti-nantikan. Karena imanna ndai, karena kinitekenna, karena pengharapenna nandangi kata Dibata ndai, itimai-timaina erharap kal ia, maka banci nge ia jumpa aras Juru Selamat. Kam lit ngerana Dibata man bandu? La lit, wajar nge la timaindu, ma bage. Nah. Tapi adina lit ka ngerana Dibata ndai, lit kang kalak la ia mau tahu, la peduli. Tapi enda berbeda aras Simeon. Ia menanti-nantikan nina, makana seh waktuna, ayat 28 ndai, ketika bayi Yesus itu datang ke Jerusalem untuk dipersembahkan oleh kedua orang tuanya kepada Tuhan, nina ayat 28, ia menyambut anak itu dan menatangnya. Kai nina? Ise si menyambutsa? Ia menyambut anak itu. Saudara yang dikasihi Tuhan, bisakah kita lihat? Uga, maksudku bage lo. Pada waktu itu, ikataken man Simeon enda bahwa dia yang diurapi Allah, Mesias. Berarti Juru Selamat, ma bage? Penyelamat, penguasa, si erkuasa kari membebaskan umatnya, yang memberikan penghiburan. Orang yang terbelenggu, orang yang dalam perbudakan ndai, baru dibebaskan. Dia datang ke Bait Allah, Yesus, bayi Yesus itu sebenarnya kan nggak berdaya. Langa pernah ibanna mujizat. Ma bage? Langa pernah iban Yesus tanda-tanda sengget. Justru bayi Yesus itu pun ada di pelukan ibunya, orang tuanya, dia membutuhkan pertolongan dari orang lain. Tapi masalahna nina ndai jenda ayat 28, Simeon menyambut anak itu. Gua nge Simeon sanga si ndai menyambutsa ateku. Gua kira-kira. Simeon menyambut. Oh, mari-mari takuangkip nina. Adi kam, adi kalak kade-kadenta lahir. Ku je kita siangkip me bage. Mari, mari, mari. Tapi enda nina, ia menyambut. Aku baca-baca kang sitik bage. Adina bahasa Inggrisna kurang tepat kuakap. Sebab nina dia mengangkat anak itu. Itu tadi ya, menggendongnya. Gua nge sanga si ndai Simeon menggendongsa. Waktu idahna bayi Yesus, gua nina menyambut. Ye, bage kira-kira. Adi gua. Mare-mare diangkat. Gua nge nina ngangkipsa. Angkipna bagenda. Oh. Angkipna nina me. Angkipna itu diangkat tadi ya. Angkipna bagenda. Apakah begini dia ngangkipsa? Oh, baik bage. Adi kuban karena ka bage, kila. Karena Simeon sanga si ndai la biasa ngendong bayi. Tak bagenda. Tapi bukan itu permasalahannya sekarang ya. Jadi bukan perkara bagaimana dia menggendong. Segelah si angkai kari si ndai jenda uga kin enda menyambut. Itu yang mau kunyatakan, bukan perkara menggendong ini sebenarnya. Jadi ia nina jenda, ia menyambut anak itu. Kalau dari bahasa aslinya menyambut itu menerima. Menerima ya, bukan sekedar angkat atau gendong. Tapi dia memang menerima. E lit makna si mbagas maksudku je. Gua kin menerima, walaupun dia bayi tak berdaya, lemah kelihatannya. Tapi karena perkataan Tuhan ndai Simeon menerima endam Juru Selamat ndai. Banci kam bayangkan kalau kam ada pada waktu itu, erkiniteken nge kam. Karena waktu itu saya melihat ketika orang Majus itu datang, itu gempar segempar-gemparnya Jerusalem. Engkai? Reh kalak akapndu kuta dauh, ku kutandu enda, jenda nge berlian ndai, japa enggo teh kami tandana nina. Lang heboh kerina. Sanga si ndai, maka la lit kemungkinan, ini penafsiranku ya. Kemungkinan la lit sekalak pe kalak Jerusalem si la meteh berita e. Engkai? Karena raja si erkuasa waktu itu menggegerkan. Bacandu. Waktu diberitakan bayi Yesus itu lahir, seluruh Jerusalem itu geger. Engkai maka lang? Pepulung kerina pertua-pertua, pendeta-pendeta si meteh surat. Japa nge enda ia Juru Selamat itu akan lahir. Waktu pepulung kerina sada jawabna. Japa nina? Di Betlehem. Kepeken enggo ndekah ipebetehken Tuhan man kalak enda kerina bahwa Juru Selamat e lahir bas Betlehem. Tapi masalahna diterusken Tuhan ndai baca, enggo pernah ogendu kai si terjadi. Ise si ku Jerusalem, ku Betlehem? Ise? Guru Timur ndai, penyembah berhala. Kai maka ningku penyembah berhala? Ia la lit hukum Tauratna, la lit kitab sucina selama enda, ia menyembah bintang, menyembah air, menyembah api. Tapi kok waktu ngerana Tuhan ndai, erpengarapen ia. Makana situhuna labo ban buena suruh Dibata ngerana, tah ban buena pe la itehndu. Enda makana ningku ndai, Simeon itu menyambut. Memang bas pustaka katana, menyambut itu bukan menggendongnya begini ya, tapi bukan perkara itunya yang mau kita lihat. Dia lalu menantang. Apa? Adi menantang gua. Beda. Menantang sama menentang beda ya. Tapi ini lalu menatang gitu ya. Maksudnya gini, dia meletakkan bayi Yesus itu di atas kedua lengannya. Makana ningku ndai bukan perkara menggendongnya, tapi Simeon itu menerima. Bukan sekedar lahir meriah ukurta, gitu, bukan sekedar kelahiran. Enda artina Natal e. Meresponi uga pemere Dibata karena keselamatan dari dalam pribadi Yesus e, ialokenna i bas kegeluhenna. Em artina Natal. La ngenca sekedar Yesus lahir, enda ulang tahunna. Mari kita Merry Christmas, mari kita Natalan, mari kita berpesta. Kor, sasak karena meriah ukur. Adi labo terjadi je kelegaan, labo kam bernatal. Sebab enda me si perlu nina, dia sangat menanti-nantikan bukan penghiburen. Engkai? Karena lit kalak si bas tekanan, karena lit kalak i bas perbudaken, karena lit kalak sedang dibelenggu, terikat. Perlu dia yang menyelamatkan untuk mendapatkan kelepasan, kelegaan bagi mereka yang tertindas. Adina nina si bersaksi ndai jenda, enggo begindu anda. Ndai hanya segelintir denga turikenna. Adi man kami, kami me sada kuta. Enggo me labo jauh-jauh geluh kami e. Mirip-mirip nge arah ndai. Gua kin kapndu adina sembah nai ndai kai? Raja kegelapen. Ue, begu kapndu ni sembah dah kam uga nge berep terjadi. Paga ndai me kegeluhenna. Tapi enda si ikataken Tuhan e, bahwa Dia menantikan kelepasan e, Ia Juru Selamat nina ndai. Hari ini telah lahir bagimu Juru Selamat. Aku pe heran teku, engkai makana gembala-gembala ndai, Juru Selamat kok lahir bak kandang domba, tapi kok ia erkiniteken. Enda maksudku si banci kita simak enda. Melala kalak engkai makana la nggit ngaloken kata Dibata e. La reh ia, sebab kalak e melala kalak bagi si pikirken e tena min ban Tuhan ndai terjadi lalap bas kegeluhenna. Adina ngerana Tuhan ndai enggo ikut Tuhan ndai sehat min lalap, la lit diarena, la lit rematik, la lit musi beltek, sehat. Mungkin semua orang ikut Tuhan ya. Atau adina enggo ikut Tuhan ndai, la nari lit cekcok, la nari lit udan, adi panas ate panas terus, adi udan ate udan lalap, kalak pe perlu kang. Tapi enda nina ndai jenda, ikatakenna Simeon e menyambut anak itu. Walaupun ndai ia la ngaban mujizat, tapi ia tek man kai si ikataken Tuhan. Gembala-gembala, ia juru selamat, raja. Secara logika dah kam, enggo me la pada dahi ma bage. Bas kandang domba ka, bas tempat yang paling kumuh. Je me lahir sekalak raja, la masuk akal. Tapi la perkara masuk akal ntah lang. Tapi kai kin nina kata Dibata. Adina lit ndai teman kami si bersaksi ndai, pengalamenna nggeluh, ndai turiken ada banyak lagi si lit bas kegeluhen ndai, adi kuidah pe tuhu-tuhu memang gelap. Sampai ia sendiri nina pernah nge ergara bas tentenna, la kueteh taja nari. Tapi kenca ia nandai Tuhan ndai, je kuidah kelegaan ndai, penghiburen ndai, kelepasen ndai, la ngenca ilepasken Tuhan ia i bas kuasa si gelap ndai, tapi ilepasken Tuhan ia i bas amarah si menyala-nyala ndai. Ilepasken Tuhan ia i bas kebodohenna nari ndai. Ilepasken Tuhan ia i bas pikiren-pikiren si terkutukna ndai. Ilepasken Tuhan ia i bas pikiren-pikiren kotorna ndai. Ilepasken Tuhan ia i bas kematen si kekal. E me si tuhuna artina Natal. Makana nina ndai jenda, Simeon e menyambut bayi Yesus itu dan menatangnya. Encege kai nina? Ipujina Tuhan ndai, gundari Tuhan mate pe aku enggo siap. Engkai maka bage nina? Ue, karena tuhu-tuhu enggo datna kelegaan ndai. Karena tuhu-tuhu nina jenda, karena sekarang aku telah melihat keselamatan yang daripadamu yang Tuhan sediakan itu. Jadi keselamatan e labo kita yang menghadirkannya. Karena melala kalak berpikir, terkelin nge kari aku. Tapi berhentilah kita menyimpulkan sesuatu, tapi si nina enda kata Dibata. Nina Simeon, "Aku memuji Allah, aku memuliakan Allah, sebab aku telah melihat keselamatan yang daripada-Mu." Padahal ndai la masuk akal, mah. Dia masih bayi, nggak ada yang bisa dibuatnya. Tapi tuhu-tuhu, Yesus e Raja Penampar. Yesus e, Ia me Dibata Raja bala surga. La ngenca enda melepaskan kalak Israel i bas perbudaken nari, tapi tuhu-tuhu ia ilepasken dari hukumen si kekal. Sanga si ndai pe iperbudak denga nindu. Saudara yang dikasihi Tuhan, situhuna adi enggo kari kita sialoken kata Dibata, tuhu-tuhu siizinken Yesus ndai erkuasa atas geluhta, Immanuel, Tuhan e ras kita, enggo erteman ras kita, Ia si memerintah kegeluhenta ndai, Ia si menjadi raja kegeluhenta ndai, Ia si pekena-kena kita. Makana tuhu-tuhu bicara lit pe kari je permasalahen e, la ni amarah ndai ngendaliken kita. Em tuhu-tuhu kam artina enggo merdeka. Apakah la lit masalah di antara mereka? Lit. Tapi engkai maka la ni tepar? Engkai maka la ni amarah? Engkai maka la ni rubat? Engkai maka la ni ngisak-ngisak? Sebab Ia tuhu-tuhu Dibata si enggo jadi raja, penguasa i bas kegeluhen kalak si ngaloken, si menyambut Yesus ndai i bas kegeluhenna, sehingga Tuhan ndai kari je si merintah. Makana tuhu-tuhu ia banci nggeluh datna kemalemen. Makana ningku ndai jenda, ikataken kata Dibata, melala nge ituriken kerna Dibata, la lit nari rahasia si terselubung, tapi nterem denga jelma menyukai doni ndai, atau la menyukai kata Dibata. Hari ini pun ada banyak media atau sarana si bahan guna kalak bareh begi kerna Kabar Baik enda, Berita Si Meriah e. Tapi manusia lebih menyukai yang lain. Tapi i ja pe enda turiken selalunya begitu ada. Waktu ningku ndai, waktu zaman kelahiran Yesus e pe bage kang. Makana waktu kusimak kata Dibata ndai nina, waktu orang Majusah ndai reh, gegerlah seluruh Jerusalem. Maka ningku ndai, kemungkinannya tak ada satu orang pun yang tidak tahu. Engkai? Waktu ikumpulkenna ndai ma, kai nge makana lit enda huru-hara misalnya, atau keributan, atau lit pepulung enda jenda bas bali desa. Tentu lit icakapken je, japa nge enda raja si lahir, lebih belinen ia sang Herodes, apa nula gempar. Sanga si ndai Herodes saja orang udah takut, pemerintah Roma aja kalak enggo mbiar, raja Roma kalak enggo hebat kap kalak, tapi enda lit ka denga raja si belinen asang Herodes. Belinen asangken raja penguasa adikuasa sanga si ndai. Maka labo lit kemungkinan ya, atau ada banyak orang yang mendengar tentang berita e, tapi ise nge enda si ngalokenca? Nah, adina sinin, kalak Jahudi yang selama ini si enggo ipebetehken kerna kata Dibata pe, labo ia reh ke Jerusalem, ke Betlehem untuk menyambut bayi Yesus. Ndai, Herodes gua? Herodes gua sanga si ndai? Ia justru mau menyingkirkan, enda saingan. Justru enda akapna kai? Musuh. E maka ia berusaha membunuh. Menurut perhitungenna, menganggap dirinya bijak, bunuhna kerina bayi-bayi si 2 tahun ku teruh, gelah kemungkinenna raja si baru lahir e pe akan terbunuh. Tapi waktu itu, ya, Tuhan menyuruh Maria untuk menyingkir ke Mesir, sehingga bayi Yesus satu-satunya pada waktu itu kemungkinannya juga tidak ikut terbunuh. La kap terjadi peristiwa si heboh terjadi bas Jerusalem sanga si ndai. Adi kerina kap bayi-bayi ibunuh, karena kai? Pasti mbar berita e bahwa seorang raja juru selamat yang dinubuatkan itu telah lahir. Tapi ise nge enda si mbegi berita enda janah menyambutnya? Artina, ialokenna walaupun enda? Baik. Makana ningku ndai, kam enggo begindu karena kata Dibata? Enggo begindu karena berita Natal? Enggo ngerayaken kita. Makana enggo me seh arti Natal bas kam ningku ndai. Karena menurut enda, Natal enda artina terjadi je kelepasan, terjadi je keselamatan. Man kerina kalak si menyambut Raja Penampat ndai, si menyambut Tuhan Yesus ndai i bas kegeluhenna. Ialokenna secara pribadi. Enda ia menatang nina, artina dia menerima bayi Yesus itu di dalam hidupna. Maka meriah ukurna nina, "Gundari Tuhan, mate pe aku enggo siap." Engkai maka bage? Bicara mate pe, Immanuel itu sudah terjadi. Tuhan ras kita. Lanai kegelapen ndai engkuasaisa. Kam si jenda si pulung enda, kita me enggo meruh ku Tuhan ma bage. Enggo ntah piga kali ernatal. Enggo nge kam siap agi nina Simeon e? Adi enggo, engkai maka nindu enggo? Adi mate kam, enggo me datndu keselamaten ndai? Adi mate kita sendah, sieteh ku ja perlawesta, ku surga, la ku neraka. Artina, la sekedar enda bernatal, la sekedar enda ngaloken Tuhan, la sekedarken enda ku gereja ningku ndai. Karena keselamaten jenda si ikatakenna yang disediakan Allah ndai. Labo karena usaha manusia. Aku begenca kuangkai merenda karena kata Dibata enda. Adi-adina Dibata ndai A ningku. Padahal dulu, adi-adina Dibata ndai B ningku. Adi nina Tuhan ndai, adi percaya kam man Yesus ndai diselamatken nina ia, adi mehuli nge makana selamat. E me togani usur kata Dibata. Maka enda pe seri kang. Waktu ibetehken kata Dibata, melala nge kalak Jahudi ndai, kalak pergereja ndai, ku sinagoge ndai, toganina nge kata Dibata e. La ia tek, sebab kai? Baik kalak. Reh me ia banci membebasken kami dari perbudakan Roma, sanga si ndai menurutna. Maka melala nge kalak la nggit tek man Tuhan ndai, sebab la sesuai dengan ipikirkenna kai si terjadi bas kegeluhenna ndai. Tena adi nai ikut Tuhan ndai bayak binis. Tena adi nai ikut Tuhan ndai mis min lit motor pribadinta. Adi ikut Tuhan ndai ola min ka nari mate anak manuk e. Buah ia kerina. Adina nuan page pe kita lanai kapan perik, lanai erkawak-wak bengkala, ma bage? E me sura-sura manusia, kuakap adi bage kerina kalak nggit nyambutsa. Bage si harapkenndu. Makana damai di bumi bagi mereka yang berkenan kepada-Nya. Adi kitab Jesaya enggo kin nubuatkenna, siapakah yang percaya kepada berita yang kami sampaikan? Kepada siapakah tangan kekuasaan Allah itu akan dinyatakan? Dinyataken nge man bandu, kam kalak rumah kota enda. Kam pe kalak pergereja, aku pe kalak pergereja. Kalak Jahudi ndai ia imam, ia pendeta penatua. Em si ikumpulken, kenca ibetehna labo isambutna bayi Yesus. Kenca ibegina kerna kata Dibata, labo ia erkiniteken, janah ialokenna Tuhan Yesus ndai jadi Tuhan ras Juru Selamat i bas kegeluhenna. Enggo rusur si begi kerna kata Dibata, bahwa nina Tuhan Yesus ndai, Ia nge sada-sadana si urapi Allah, si enggo itetapken menjadi pendamaian antara kita ras Dibata ndai. Maka nina tek kita, terkelin me, selamat me. Tapi jarang kalak si buat keputusen i bas kegeluhenna. Maka Natal si tuhuna, uga nge responndu kerna pemere Dibata si enggo isikapken Dibata ndai, kerna keselamaten si ibereken Dibata man kerina manusia. Enda ndai nina i jenda, "Sebab mataku telah melihat keselamatan yang daripada-Mu, dan yang telah Engkau sediakan di hadapan segala bangsa, yaitu terang yang menjadi pernyataan bagi bangsa-bangsa lain dan menjadi kemuliaan bagi umat-Mu Israel." Keselamatan man kerina manusia belang-belang doni. Adi kam cakari la selamat, misalna, gua nge kira-kira. Man kerina nina ndai ma. Lit merenda pernah tetanggaku nina, ngerana bage. Selama enda la kap kuangka, Bu, nina. Adina selamat ningen e. Aku kok la pernah, ntah tetanggaku ndai ngenca selamat. Masalahna isambutndu kin. Bukan dari perkara mengangkit bayi Yesus kan nggak ada lagi ya, karena dia sudah ke surga. Tapi uga nge kam meresponi, ngaloken kata Dibata ndai i bas kegeluhenndu ndai. Waktu begindu karena kata Dibata, adi nina Tuhan akan ninta. Makana ningku ndai, labo karena kelahiranna, karena kalak Majus ndai kenca 2 tahun, karena Simeon ndai kenca umurna 40 tahun. Tapi karena perempuan perdenggalah ndai, diberu si perdenggalah ndai, ia merayaken Natal ndai, ngalokenna Tuhan Yesus ndai, kenca umur Tuhan Yesus ndai, kira-kira mungkin lebih 30 tahun. Ya. Kam katawari nge alokenndu. Natal si katawari nge alokenndu Tuhan Yesus ndai i bas kegeluhenndu. Maka banci kari terjadi enda ndai kelepasan bas kegeluhenndu ndai. Adi lit pe kam anak rumah kota enda, lit i bas pergumulen, perbudaken kuasa si gelap ndai, ntah ia dosa ndai si ngkuasai karena kegeluhen kita, jenari pe berek kam ipulahi. Karena Yesus ndai ia mo juru selamat. Ia ahlina si menyelamatken. Bas kai nari nge kam perlu ipulahi. Adi la alokenndu, tetap nge kari si gelap ndai ngerigep kita. Aminna pe kita ku gereja. Begu pe ku gereja. Bacandu kitab Markus. Sanga ku gereja, sinagoge kalak ndai jem kerasuken. Engkai? Labo je ras-ras Dibata ndai, Immanuel ndai langa terjadi. Tuhan ras kita ndai langa terjadi, ras begu-begu ndai me ku gereja. Pernah ogendu kitab Markus ya? Kan ada ya di Bait Allah. Terjadi ndai. Kalak kerasuken je, arah begu-begu ndai me ku gereja. Sebab enda ndai nina, keselamaten e Dibata menghadirkenca. I bas ise? Pribadi Yesus. Adi la kin alokenndu Tuhan Yesus ndai, sebab Ia enggo menjadi tumbal enggo. Seh kari kematenNa i kayu persilang ndai, ibayarina kerina lunas utang dosandu ndai. Utang dosandu si melala ndai lunas i bas kayu persilang. E maka enggo selesai nina. Tapi melala kalak ngataken sampai hari ini la selesai. Maka sungkun kal pusuhna e alu payo, la pang ia ngatakenca adi mate ia ku surga. Aminna pe ia guru sekolah minggu. Aminna pe ia pertua, la lit kalak pang. Tapi sungkunlah pusuhna e, pernah jawab kalak. Karena aku pe merenda pengalaman. Karena e nina, karena kata Dibata bas kitab Roma. Roh Allah itu akan bersaksi bersama-sama dengan roh kita menyatakan, "Ya Aba, ya Bapa." Adi lang labo lit. Sebab e nina firman Tuhan, "Jika kamu percaya, maka kamu diberikan kuasa anak-anak Allah itu, dan Roh Allah itu ada pada kita, menyatakan, 'Ya Aba, ya Bapa.'" Tapi mohon-mohon sungkun kalak bage enggo kam erkiniteken enggo, engkai mela sungkunina kari lalap enggo ningen. Bage kata atna kita ku gereja, la ka yakin kita ku surga ma mela nge. Tapi adi sungkunlah pusuhta secara pribadi, labo pernah aku yakin adi mate ku surga aku. Sebab la lit Roh Dibata ndai si meyakinken aku, "Ya Bapa, ya Aba." La lit. Enda pe bage kang kari. Karena keselamaten e Tuhan, makana nina percaya kam alokenndu Tuhan Yesus ndai, Ia nge si nggalari kerina utang dosandu bas kayu persilang ndai, la kam kari nggalarisa, la kam ku neraka, lang. Tapi adi la kam tek e, kam kari nggalarisa, kam kari ku maut ndai, upah dosa ndai galarindu, kam kari ku neraka ndai. Ena salah sada. Tapi si tuhuna, la ngenca karena hidup kekal e ijamini Tuhan man bandu. Tapi karena bas doni enda pe Tuhan si pekena-kenasa. Makana bagi si saksiken temanta enda ndai, i bas kegeluhenna merenda seh kal gelapna. Kegeluhen kami pe si katakenna ndai bapakku, lebih gelap ka asangken e. Tapi kenca ialoken Tuhan Yesus ndai, e maka lit kelegan ndai. Enggo banci kami arih-arih duduk bersama enggo derek. Adi lang katawari pe merawa atena. Aku rusur merenda sekolah pe kukataken man bapakku, "O Pak, ndai kami bas sekolah lit setrap guru, hormat bendera perban menterina rambuten kalak. Asko pagi bagena tuhu gis-gisken ipen me. Kata wari pe bage. Jadi la pang kita cerita ras ia, kata wari pe merawa atena bage. Adi nina mama kari, enak, sen, ngekos bage. Ola boros-boros. Keriken saja, pagi metehmu mancip-mancip. Ah, selalu begitu. Kata wari pe bage. Padahal lit masalah, orang kita ceritakan menjadi perkara. Apalagi lit bandu perkara. Pindah bandu ingan piso jadi masalah. Tapi maksudku, bage me kegeluhen gelapna, tertekanna, la pe iperbudak kalak Roma ndai, situhu-tuhuna lebih-lebih kegeluhen manusia ndai melala bagenda me gambarenna. Nggeluh aku, tapi labo pernah kunikmati nggeluh. Ya, nggeluh kalak, nggeluh aku. Hari ini nya, enggo barat berdamai ras Dibata ndai, berdamai ras orang tua ndai, enggo barat hari-hari. Gundari cakap-cakap to, lo kam pas ena ningen, di gua si pas nina. Ya, kam enggo meriah. Adi mereka sada cadar tukur baju, adi dua enggo ketangna jile-jile. Oh. La cuci kering, la pernah rena kita ku tiga ndai kerja-kerja, ngasa-ngasa la siat baju e. Aku pernah kuingat bajuku, kuseluk adina erdung ridi, seluk kari buka ka. Bage ngenca, sampe-sampe la siat baju ndai. Kuingat denga bajuna menda aci. Baju celana. Kuingat sampe hari ini bage pagitna kegeluhen ndai bage. Aci itu kan baju celana. Bere man adekmu nina ma pe la kurela. La pernah seluk kapndu. La umur berapa sampai berapa gitu ya. La lit baju baru. Sada ndai ngenca ngasa-ngasa la siat. La pernah seluk. Karena nina ndai kerja-kerja la pernah berena sekolah kelasna. Andina ngadi sekolah harus ngadi erdahin bah la sah maka kita ngadi katanya. Dan itu memang dilaksanakannya. Jangan kita tahan, kita anak titik denga gitu ya. Adi ngadi ya, bah la sah erdahin sampai jam 12 baru kita berhenti. Jadi sada pe la berani. Aku SD 6 tahun la pernah aku la sekolah sada wari pe. Ngeri e. Jarang ka sakit. La enggo merhat aku sakit, gelah la sekolah. Tapi maksudku bage me pahitna kegeluhen ndai. Maka dikatakenna nece akan mendapat kelegaan penghiburan nina, ntah uga tertindasna pe kalak Israel ndai, ntah uga pe tertindasna bagi temanta si bersasi ndai, kegeluhenku ndai bagenda kam kalak nge ceritaken, ulang ntah lebihen kam denga. Adina banci katawari pe melala man taktaken pergumulen ndai. Aku anak-anak pe denga melala pergumulenku tertekan. La sieteh anak-anak bage ntah melala nge pergumulenna. Beda-beda situasina. Tapi adi kalak adi la kin Dibata ndai pekena-kena geluhna, uga pe si gelap ndai pekenasa. Maka enda nge perlu kita tuhu-tuhulah kam reh ku Tuhan ndai. Sebab melala nge berita e enggo ipebetehken, tapi labo ate kalak tutus. Hanya orang Majus ndai ka ngenca reh ku Betlehem. Menyambut Yesus, menyembah Dia. E denga pertamana apa bage? Isembahna. Kam tuhu-tuhu nge enggo ijadikenndu Ia raja ndai, ma e masalahna. Enggo nge isambutndu. Adi sambutndu ialokenndu, ertina bukan perkara carana ndai, tapi enggo nge Ia ijinkenndu jadi raja bas kegeluhenndu ndai. Ntah kam denga si ngatur kegeluhenndu ndai, ntah si gelap ndai denga ngatursa, ntah dosa ndai denga ngatursa. Adi e denga ngatursa, ikataken kata Dibata, labo pernah datndu kelegaan. Doni enda pe kam la lega, joh pe kari neraka ndai enggo nimai. E maka usur katakenna, enda kabar baik. Enda usur ikatakenna, selamat. Hari ini telah lahir bagimu Juru Selamat. Selamat ninta kari, tapi kita pe labo selamat. Kadi ngenca happy birthday ndai kam ngenca. Enggo ntah piga kali happy birthday, tapi tuhu-tuhu labo pernah terjadi keselamaten e. Karena Tuhan mereken bayi Yesus enda, Ia menjadi tumbal. Dah kam kari ngeri e ma. Enda diurapi nina ndai, enggo itetapken Ia menjadi tumbal, gelah kam kari la itumbalken ku api neraka ndai. Em si tuhuna artina Natal. Enggo Tuhan ndai ras kita, enggo terjadi keselamaten ndai, enggo terjadi kelegaan. Gua kita si pulung enda. Enggo terjadi keselamaten ndai. Pas kai nge kam enggo iselamatken? Adi amarah ndai pe je denga, berarti lenga kam pulah kena siding denga. Ma bage? Adi permenek ndai je denga, Adi akar pahit ndai je denga, adi man begu ndai pe kam mbiar denga. Ise kin la mbiar begu nindu ka kari. La bage maksudku, karena lit anak bakuta kami yang merenda rusur bage. Ia, adi-adi bai-bai, tamakenlah benang pitu warna nina. Artina mbiar denga kam man begu e. Tapi adi kami ja, siri kiniteken enda kam, hebaten Dibata kami ndai asang benang pitu. Enggo pang kita bage. Labo nari jerango ndai njagai anakta. Tapi Tuhan Yesus. Mbiar denganya nin begu ndai. Tapi kupikir apakah besi berani atau begu mbiar, besi berani mbiar begu? Enggo tokoh-tokohina. Makana adi la kam nggit ikibulina, ula kerasken hatita ndai. Rehlah kam ku Tuhan ndai. Sebab nina ndai jenda, Ia menyambut. Uga nge kam menyambut Tuhan ndai bas kegeluhenndu. Ku gereja saja cukup kah? Koor saja cukup kah? La bage. Lit turi-turinna enda ia. Adi kalak Majus ndai lit turi-turinna, reh ia isembahna. Adina Maria ndai isambutna kata Tuhan ndai, ialokenna, "Jadilah padaku." Adina Simeon ndai, reh ia, "Mate pe aku enggo siap." Sebab enggo idahna keselamaten e. Kam enggo ialokenndu, enggo idahndu. Tapi enda me kabar baik situhuna. Adi la ngabo terjadi, situhuna la ngabo terjadi kabar baik e. Bas kegeluhenndu, la ngenca man Simeon, tapi man kami, man bandu kerina si jenda. Aku merhat ngenceritaken uga pengalamanku nggeluh lenga nandai Tuhan. Seh kal gelapna. Tapi kenca enggo kutandai Tuhan ndai bagi ningku ndai, enggo banci kunikmati wari-wari e aras Tuhan. Bukan labo duit kari si mengendalikan kita atau doni enda. Tapi tuhu-tuhu kata Dibata ndai. Berjalan tiap-tiap hari aras Dibata ndai, sebab Dibata ndai si pekena-kena kita. Lit keriahen ndai, lit. Tapi adina si gelap ndai kin ngendaliken kita, katawari e pe mbiar kita nggeluh. Katawari e pe suntuk kita nggeluh. Katawari e pe berkang merawa kang ateta. Artina kita seisi rumah ndai pe labo ternikmati kita nggeluh dengan orang-orang yang kita kasihi ndai. Sebab la lit je Dibata ndai. Maka enda nge Dibata kari satu-satuna si banci menyelamatken kam. Pulah atendu? Adi pulah atendu, sambutlah Yesus ndai. Ola bagi kalak Jahudi, kalak Israel ndai. Waktu ibegina, gua, la atena tutus. Labo ialokenna Tuhan Yesus ndai. Maka jeng ia tetap aras dosana ndai. Jadi berngi enda, enda me arti Natal man banta. Keselamaten e enggo ibereken Tuhan man bandu gratis. Emkap Yesus Raja Penampat ndai, uga nge nindu menyambutsa? Ialokenndu nge Ia i bas kegeluhenndu ndai? Uga carana, ma bage? Sebab enda lit carana. Adina si angkai kal jenda labo turikenna kerina ngaloken Tuhan Yesus e ningen e, adi sadar kam kalak perdosa, tek kam Yesus ndai Ia Dibata, itu sudah cukup. Si pertama, sadar kam kalak perdosa ndai, sadar kam ikendaliken si gelap ndai, sadar kam enggo i bas kelung si mbagas ndai, bas tertekan ndai, butuh kam Juru Selamat ndai. Tek kam man Tuhan Yesus ndai si banci nyelamatken kam. Alokenndu Tuhan Yesus ndai. Tuhan ndai menjamin keselamaten man bandu. Berekenna Kesah Si Badia, erbahanca mereken damai sejahtera. Erbahanca kari kita banci nggeluh bas terang ndai. Banci kita berdamai aras Dibata ndai, aras jelma si nterem, aras dirinta sendiri. Banci sinikmati nggeluh aras Tuhan ndai. Enda me arti Natal situhuna, bukan perkara kelahirannya ya, tapi terjadi man bandu kelepasen. Adi terjadi man bandu keselamaten. Adi lanai si gelap ndai kari ngendaliken kam, adi la dosa ndai nari kari memperbudak kam. Enda uga responta ngaloken Tuhan Yesus i bas kegeluhenta. Kita nyanyi satu lagu lagi, setelah itu nanti Ibu yang akan tutup.